Okay, donmarli atum, lasi kadokave sitame Waisong Vlogs aphan support ik tha, alangli chepadukpik, lalo neli ta alangli video langlo. Lasi lang, laso video theklongsi neli laso doidak alangsun an vang iklo, lasi Waisong aphan sitame support ik tha kadokave donmarli atum, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Kali, kali ronda ron pui no. Kali nangli kan posting guru ni pura malu. Kali ronda ron pui no. Kopilo ke Taralangso seban lake anbor ma? Lahai ho? Lake anbor lo kalang lo. Kongir apo neliphan nangchinghon pik ajoine si pini neliphan apo anbor vanpilo, unboxing kori po. Unboxing kori po. Non unboxing kori po. Kopi jong joine. Arlo ke-ong athan tahai lo. Mate, kopilo kon kongir apo. Just me lang non he. Unboxing nang dei ho, ke joine ke bini ho. Ok, nem puping teng ok han yo. Yo ko. Kanem puruma nem. Tan, tan, tan. To, to, to. Kojak lang lo ko lang, lang nem chumap na ko. Oke, direct ko. Supply lang chelom bu. Sorry. Ok han ko ya, ya, tabi. Ajoy ke tomon si. Kali tumi chuer lo tiko masala. Kangki bidang. Is kori di. Nolong di, corona bor di. Aphrang corona ke. Anke lapu ke liparsong itum bang rakat lo. Prank. Prank babu. Hi, bro. Hello, darling. Darling hanang ke. Non ke vlogs ba bolo, prank ta bolo non ke liparsong punar lo. Lapu ke Ajoy. Ajoy Bodegan. Yeah, it's me. Akshay Kumar. Anke lapu ke kongir apo lo. Kongir apo lo la ya ke. Ya ke. Lang no che ke bang ya. Kongir pai lo. Pai lo. Pai lo, kongir pai lo. Anke lapu ke nongko la ta lo. Somi, hi. Dak ke birik man thum dat lo de. Pina video shooting na ho lasi. Pine chethan na ho. Script matha. Script matha de. Ta, ta. Lasi video nanglang nang. Kongir apo bang ke usuan kapadok kamatha.